Tribunál aplika prizaun preventiva ba arguida YHG, ne'ebé alegadamente sai rede ba droga kokaina iha Timor-Leste. Liuhusi primeiru interrogatóriu, Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili, ne'ebé hala'o iha domingu ne'e, tribunál kontinua desizaun hodi aplika medida prizaun preventiva ba arguidu YHG, tanba sai rede ba droga kokaina, ne'ebé haruka husi Fransa mai Timor-Leste, iha loron 28 fulan Marsu tinan ne'e, ho nia pezu kilograma 2,94. Tuir alegasaun husi Ministériu Públiku, arguida YHG envolve iha kazu rede droga kokaina, ne'ebé nu'udar krime tráfiku ilísita ba droga. Maibé advogadu privadu arguidu YHG, Januário Martins, sei halo rekursu ba tribunál hodi halo fali prosesu ba nia kliente YHG, tanba konsidera desizaun ne'e la adekuada ho krime ne'ebé arguida komete. Primeiru interrogatóriu ne'e mai para Ministériu Públiku halo promosaun mai tribunál, para tribunál atu haree indísiu sira ne'ebé Ministériu Públiku aprezenta mai ne'e forte ka lae, atu haree mós ba prova inisiál sira ne'ebé maka aprezenta mai, atu nune'e tribunál bele iha konviksaun ida hodi eskolla medida koasaun saida maka merese atu aplika ba arguida, hodi asegura prosesu investigasaun ne'ebé maka sei la'o. Krime ne'ebé deskonfia ne'e maka tráfiku ilísita ba droga. Mas ida-ne'e iha indísius dehan katak ami-nia kliente envolve ka komete krime ida-ne'e. Mas ohin iha prosesu investigasaun mak foin bele hatene loloos, foin bele deskobre lia loos katak nia envolve ou lae. Iha alegasaun, Ministériu Públiku liuhusi prokuradór haree dehan katak atu asegura prosesu investigasaun ida-ne'e, tanba krime sira-ne'e kompleksu, ho buat sira-ne'e, pois kliente ne'e mós hanesan sidadaun, kliente ka arguida ne'e mós hanesan sidadaun estranjeira. Entaun Ministériu Públiku konsidera katak medida koasaun ida ne'ebé maka adekuada para atu aplika ba nia, hodi asegura prosesu investigasaun ne'ebé sei la'o maka prizaun preventiva. Defeza nia parte, ideia ne'e sempre kontradís ho Ministériu Públiku. Se desizaun ne'e a favór ba defeza nia pedidu, klaru ke Ministériu Públiku halo rekursu. Mas se desizaun ne'e maka a favór ba Ministériu Públiku nia promosaun ka Ministériu Públiku nia pedidu, klaru katak defeza mós sei halo rekursu, sei rekorre. Antes ne'e, ekipa alfándega ne'ebé destaka iha Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato iha loron 28 fulan Marsu tinan ne'e, deteta sasán pakote ne'ebé alegadamente droga ne'ebé haruka husi nasaun Fransa mai Timor-Leste. Bainhira ekipa alfándega deteta sasán pakote ne'e, alfándega komunika ba Polísia Nasionál Timor-Leste, liuhusi Polísia Departamentu Investigasaun Kriminál Nasionál, hodi asegura sasán ne'e no lori ba Komandu Jerál PNTL hodi halo ezaminasaun iha laboratóriu. João Carlos, GMN.